Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 21 hk'awꞈ December ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 21. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 21. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. Maˇ nawˆ hpaꞈ leh shaˍ guiˬ k'uˉ. Yaˇ ehˉ teˇ moˍ le, liꞈ henˇ ve yaˇ ehˉ teˇ moˍ, chi ပြတိုက် tehꞈ k'oˆ ve, awˬ ha laiˉ ceuˬ leh a shuˍ htaˇ ve mawˇ laiˉ ceuˬ maˍ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh ca shiˍ guiˇ piˇ ve yoˬ. G'oꞈ pa teˇ maˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve liꞈ suhˉ ve hko lonˉ teˇ maˬ te nehˉ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ k'oˆ ve chaw, taꞈ iˉ maˇ chehˇ puiˉ laꞈ sheh hko ve chehˇ pa taw, oˇ kaˬ lo cawˬ ve le, naˍ meuˍ taˍ naˍ meuˍ yuˬ leh coˇ suhˉ ve hko hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ nyiˇ ceuˬ ca te kuiˉ-a ve. Chi pa taw, yaˇ chi teˇ hpaˍ tawˆ-e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nyi sha jaˇ ve awˬ ha suhˉ ve awˬ ha shawehˇ ve, chi maˇ nyi sha-oˬ, chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ hpehꞈ ve. ပြတိုက် shaw shehˍ hpaˇ awˬ hoˉ ca dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'e te leh awˬ ha chi ve htaꞈ shawehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ca kuˬ ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te tuˬ le, chaw nyi. Yaˇ k'ai ku teˇ moˍ kaˇ laˇ ve, maˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ naˍ meuˍ taˍ naˍ meuˍ g'uiˬ awˬ sheuˉ laiˉ ceuˬ ve yuˬ veu laˇ tehꞈ k'oˆ leh yuˬ ve piˇ ve yoˬ. Hk'e te saˍ laꞈ chi yawˇ ve yawˇ suhˉ ve hko ha shawehˇ ve chi ve yaꞈ sheh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ te geu-a laˇ ve aꞈ le. Teˇ i ve k'o i ve k'o pehˇ ma, a ciˉ uiˍ k'o a ciˉ k'awꞈ te leh, teˇ pehˇ ma teˇ hpaˍ, puˍ luˉ k'aˍ teˇ hpaˍ, le suhˉ ve chaw ve ngaˇ ehˉ hk'e ve teˇ hpaˍ, oˇ ve awˬ kuiˉ aꞈ cuˇ leh, le pehˇ ma teˇ hpaˍ, puˍ luˉ k'aˍ teˇ hpaˍ, suhˉ ve chaw ve ngaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ te piˇ-a ve teˇ yanˇ, teˇ naꞈ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ kehˉ k'awꞈ nyi sha jaˇ ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ suhˉ ve hko lonˉ hk'e le hpehꞈ ve kaꞈ, le teˇ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ naˉ. Teˇ hkawꞈ suhˉ ve hko lonˉ awˬ hk'aw lo pehˇ ma kaꞈ k'awꞈ te toˇ, puˍ luˉ k'aˍ kaꞈ k'awꞈ poˬ toˇ leh, ngaˇ ehˉ kaꞈ k'awꞈ chawꞈ-a ve teˇ yanˇ nyi sha jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, daꞈ jaˇ ve Eˍdenˍ hko htaꞈ te teh taˍ leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo chehˇ leh haꞈ shaˉ tcuh ve yoˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ nyiˇ g'aˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve, iˉ shiˍ cehˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ na leh, iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yuˇ nehˬ laꞈ haˉ laꞈ chi mehˆ shiˍ hpaw la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi-a ve htaˇ aˬ htoꞈ ma mawˬ leh, oˬ, Eˇvaꞈ mehˆ chi hk'e le law, oˬ, Aˍdanˍ mehˆ chi hk'e le law. Maˇ shuˍ, hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ, yaˇ miˇ ma ve awˬ hoꞈ ha maˇ shuˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ taw kuiˬ naˉ, yaꞈ taw ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ beh taˍ tuˬ awˬ pon, maˇ naw hpaꞈ tawˇ leh te veuꞈ ve yoˬ ceˇ. Iˉ shiˍ maˇ caˇ leh venˇbaˆ maˇ cawˬ htaˇ k'o, hteˇ k'oˆ k'o, chi beuꞈ ve tawˇ hkawˇ k'o k'oˆ nyiˇ-ehˍ k'oˆ loˬ naˉ nehˬ le. K'oˆ nyiˇ-ehˍ, teꞈ chiˉ maˇ veuꞈ, teꞈ chiˉ maˇ beh, teꞈ chiˉ maˇ faˉ, hk'e te chehˇ-a kaꞈ venˇbaˆ tehꞈ maˇ nyi mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ, iˉ shiˍ caˇ leh venˇbaˆ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, maˇ hpehꞈ, maˇ nyi sha k'oˆ ve pa taw, maˇ naw hpaꞈ tawˇ leh veuꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la leh G'uiˬsha laˬ ve teˇ yanˇ, chaw yaˇ nawˬ hk'aˬ lo le, ngaˬ vaꞈ ve, htoꞈ ma taw vaꞈ ve le. Ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ iˉ shiˍ nawˬ caˇ-oˬ ve laˇ. Nawˬ ngaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ miˇ ma caˇ leh caˆ k'oˆ laˇ leh caˇ sheˍ ve. Yaˇ miˇ ma k'oˆ piˇ, htoꞈ ma taw nawˬ caˇ ve le, vuiˬ ngaꞈ caˆ k'oˆ laˇ leh caˇ ve k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ she pfuhˍ daꞈ k'ai leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hkeun piˇ ve yoˬ. Vuiˬ aꞈ kaꞈ hkeun piˇ ve, Aˍdanˍ kaꞈ hkeun piˇ k'oˆ piˇ ve, Eˇvaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ piˇ ve naˉ, hkeun piˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ hpehꞈ k'ai tuˬ ve aꞈ k'oˆ piˇ ve le. Vuiˬ kaꞈ nawˬ miˬ chaˇ g'a shiˆ toˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ ma ve yaˇ chi nawˬ ve oˉ k'oˍ aꞈ naˆ tuˬ ve, nawˬ k'o yawˇ ve hkui mehˍ cuˇ aꞈ htawˆ tuˬ ve aꞈ taˍ leh, Aˍdanˍ nawˬ k'o kanˉ g'a te caˇ tuˬ ve, oˉ k'oˍ aꞈ te mawˇ hkui hkui mehˆ shiˍ hk'a gaˬ kuiˬ g'a tawˆ la htaˇ, miˬguiˬ chi nawˬ awˬ pon mvuhꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve nawˬ hkeuꞈ htaˇ nawˬ g'a awˬ g'a caˇ tuˬ ve, yaˇ miˇ ma nawˬ k'o g'a yaˇ hu yaˇ paw ve htaꞈ g'a te tuˬ ve, g'a naˬ hk'aˇ tuˬ ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi vuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw oˇ ve G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve k'oˆ lo, G'uiˬsha hkeu ve maˇ heˆ aw. Hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ chi hk'e g'a te k'ai ve yoˬ. Hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ chi leuˆ yuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ k'o G'uiˬsha chi awˬ leh meuˇ gaˬ leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ chi maˇ nawˇ hpaꞈ tawˆ veuꞈ chehˇ a ve, hk'aˬ nyiˇ nyi hkanˍ tuˬ le, maˇ nawˇ hpaꞈ tawˆ veuꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o le, chaw hteuꞈ te ve chaw hteuꞈ te ve k'oˆ k'o le, suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ teˇ maˬ teˇ maˬ hk'e te tawˇ naˉ leh veuꞈ k'a feuˉ ve maꞈ yaˇ hk'e le teˇ hpaˍ te ve le, chi kaˆ paˍ teˇ hpaˍ te veuꞈ leh le, uˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ te hk'awˆ ve te ve. Oˇ hk'e le yoˬ naˉ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ suhˆ hpaꞈ ceh tawˆ ve hk'aˬ ma hkanˍ tuˬ le, hk'aˬ ma yeˬ tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ shaˍ guiˬ k'uˉ feuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. Tawˇ ve k'oˆ ve kaꞈ keu a law le ngaˬ hui Laˇ hoˍ ve Liꞈ hpu hk'aw, awˬ hkuiˉ peuˍ ve mawˇ tawˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ naˉ, awˬ hkuiˉ peuˍ ve shaˍ guiˬ k'uˉ a cuˇ leh veuꞈ k'a te paˍ G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Oˇ ve awˬ lawn aꞈ kehˉ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh maˇ nawˇ hpaꞈ leh shaˍ guiˬ k'uˉ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ maˇ htaꞈ teh leh, awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ te peuˬ k'o, venˇbaˆ maˇ mawˬ tuˬ behˬ faˉ ve yoˬ. Maˇ nawˇ hpaꞈ tawˇ veuꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ behˬ faˉ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˬ ve pa taw maˇ mawˬ tuˬ pon maˇ nawˇ hpaꞈ tawˇ feuˉ ve yoˬ, tawˇ veuꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ mawˇ mawˇ hkanˍ tuˬ le, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a tawˇ tuˬ le ca k'oˆ kaꞈ maˇ g'a. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, behˬ faˉ leh ponˬ ve maˇ heˆ awˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, te a k'oˆ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o tawˆ la ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ. Daˍviˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ shu maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ, yawˇ maꞈ maˇ bawˆ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ a ve, a shu jawˇmawˇ maꞈ bawˆ k'o awˬ hoˉ yawˇ tiˉ te ve, hk'a ciˉ pawˆ yawˇ maˇ k'ai yaꞈ baˆ ceh te k'ai leh yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ a htaˇ, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ mawˬ leh, heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw kuˬ leh yawˇ geh zuhꞈ ve, yaˇ cawˬ la ve, yaˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a htaˇ, oˇ ve htaꞈ behˬ faˉ tuˬ pon Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'awꞈ la tcuh awˬ miˇ ma geh chehˇ tcuh ve, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ suh caˍ naˍ caˍ maꞈ bawˆ chehˇ ve, ngaˬ hk'a te miˇ ma geh chehˇ hpehꞈ k'oˆ leh, awˬ miˇ ma maˇ k'ai, hawˉ yehˬ shaw paˍ geh ceh zuhꞈ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a shiˍ a ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh te kaꞈ le, ca zeꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ k'ai, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh k'awꞈ k'oꞈ e tcuh kaꞈ maˇ k'oꞈ e. Yaˇ pa taw, Uˇliˇyaꞈ chi oˇ maꞈ bawˆ hehˉ jaˇ kuiˬ lo k'ai leh suh tcuh k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ feu piˇ a ve, oˇ kaꞈ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ la ve, nawˬ ve maꞈ poˍ lonˉ nawˬ haꞈ jaˇ ve Uˇliˇyaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ taˇ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ Beˍtaˍsheˍbaˆ dawˇ haˍ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve hk'a shuˍ te, yawˇ maꞈ poˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve te shu maˇ shiˍ law le. Oˇ jawˇmawˇ chi, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon maꞈ bawˆ leh suh ve pa taw leh, k'awꞈ nawˇ cawˬ ve yawˇ miˇ ma htaꞈ jawˇmawˇ chi yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh k'awꞈ chiˇ uiˍ k'awꞈ chiˇ mvuh piˇ ve law tehꞈ, maˇ shiˍ ve chaw k'o chi hk'e te dawˇ ve naˉ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ a ve G'uiˬsha chi awˬ htoꞈ ma te le. Yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Naˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh hpehˇ peu la leh a poˍ hk'ai maˍ piˇ ve, yawˇ hk'aˬ ma yaꞈ ve k'oˆ maˍ piˇ ve, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ yaꞈ ve, yaꞈ yeunˇ ve yoˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, te yaꞈ awˬ ve teˇ maˬ htaꞈ faˉ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ coˇ caˇ ve Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve. Hk'aˬ ma faˉ kaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve chi, venˇbaˆ te k'oˆ chi faˉ maˇ g'a k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Venˇbaˆ te ve htaꞈ faˉ tuˬ coˇ caˇ ve lehˬ, maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te maˇ daꞈ ve htaꞈ te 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 leh ngaˬ hui bon yehˬ k'ai bon yehˬ taˆ ve, bon lawˬ ve, bon ca ve, hpu taˇ te ve, ha lehˬ bon hkawˇ te ve, ga ve te ve, teˇ pawˆ lo maˇ daꞈ ve hk'a biˇ te, teˇ pawˆ lo daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve chi lehˬ, maˇ nawˆ hpaꞈ tawˇ veuꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ. Behˬ faˉ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, behˬ faˉ maˇ g'a, ponˬ maˇ g'a, haiˬ ve teˇ ceuˬ ve awˬ leh meuˇ kaꞈ luˬ ve sheˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Shaˍ guiˬ k'uˉ chi yeˬ ve yawˇ ve maˇ nawˆ hpaꞈ ca shawˍ k'oˆ lehˬ, chi pun ha pun yeˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ maw chaweh veuꞈ g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yawˇ hui awˬ to yaꞈ taw kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ beh g'a ve, k'o yawˇ ve yaꞈ taw kuiˬ maˇ heˆ k'o yawˇ awˬ pon lehˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ pon loˍ choˍ mvuhˇ maˇ hk'oˆ k'o loˍ choˍ mvuhˇ yawˇ awˬ pon biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chaw shaˍ guiˬ k'uˉ yuˬ leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ feuˉ piˇ ve pa taw, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ chi shaˍ guiˬ k'uˉ veuꞈ g'a tuˬ awˬ pon shaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o yawˬ ehˉ, yawˬ ehˉ tawˇ, yawˬ ehˉ awˬ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ pa taw, yawˬ ehˉ lehˬ awˬ guiˬ k'uˉ hk'ehꞈ piˇ ve g'a hkanˍ. Awˬ guiˬ k'uˉ hk'ehꞈ k'o chi awˬ suh ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Yawˬ ehˉ g'a suh ve yoˬ. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpaw tawˆ e ve awˬ yanˇ, yawˇ ve yaꞈ taw kuiˬ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ awˉ lawˉ peu suh tcuh ve yoˬ. suh tiˉ pehˍ piˇ leh yawˬ ehˉ oˇ ve awˬ guiˬ k'oˆ yuˬ leh, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ tawˇ feuˉ piˇ ve chi ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh laˇ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ maˬ, awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw yawˇ ve yaꞈ taw kuiˬ htaꞈ beh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh, yawˬ ehˉ suh ve, yawˬ ehˉ awˬ suhˍ sheˆ ve pa taw, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'oˆ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ g'a veuꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ tanˇ laˇ ve yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ponˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, lehˬ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hawˍ jaˇ ve, oˇ awˬ shaiˍ hk'aw lo teh hawˇ ve veuꞈ k'aˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ. Ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ ve chi hk'awꞈ December nyiˇ nyi aꞈ taˍ leh Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a veuꞈ k'ai tuˬ ve veuꞈ k'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a veuꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve mehˍ. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve ceˬ liˇ ka liˇ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ ca ponˬ maˇ g'a. Oˇ ve lehˬ, maˇ nawˇ hpaꞈ tawˇ veuꞈ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ mvuhˇ haw meuˆ chiˇ veu ve suhˆ hpaꞈ goˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ tuˬ te laˇ g'a ve aˬ, chaw yaˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'oˆ feuˉ la ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ feuˉ la ve ceh tiˉ ngaˬ hui chi venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ hpehꞈ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ ceˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ te leh, venˇbaˆ maˇ g'a tawˆ la tuˬ maˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon beh faˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ k'oˆ ve ceh ngaˬ hui beh faˉ leh maˇ g'a. Venˇbaˆ chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve ce liˇ ka liˇ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ca ponˬ k'ai maˇ g'a. Jeꞈ nehˆ pehˍ awˬ hk'aw lo vaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ iˉ kaˆ hehˉ g'a hehˆ yawˇ ca kehˬ la maˇ g'a. Jeꞈ nehˆ hk'aw hehˉ ve pa taw, shaˍ hehˉ k'o shaˍ, g'a hehˉ k'o g'a, chaꞈ chiˆ k'ai ve ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ k'o, ngaˬ hui ce ka ve, ce liˇ ka liˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve te laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve veuꞈ k'aˇ feuˉ laˇ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ Awˬ pa feuˉ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa feuˉ piˇ ve veuꞈ k'aˇ pa taw yawˇ yaˇ paˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve Yoˇsehꞈ htaꞈ jawˇmawˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ ve pa taw yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ hk'aw daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ veuꞈ-a leh, awˬ hkiˇ shawˍ-a leh nyi sha jaˇ ve daꞈ jaˇ ve te-a ve oˇ ve lehˬ, yawˇ venˇbaˆ te-a k'o, maˇ nawˆ hpaꞈ veuꞈ-a ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'o lehˬ, shaˍ guiˬ k'oˆ g'a veuꞈ-a ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le yawˇ awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi veuꞈ chehˇ ve chi maˇ nawˆ hpaꞈ laˇ, shaˍ guiˬ k'oˆ laˇ. Maˇ nawˆ hpaꞈ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te veuꞈ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ guiˬ k'oˆ lehˬ G'uiˬsha feuˉ laˇ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha feuˉ laˇ ve veuꞈ k'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ leuˉ leh lehˬ la tcuh ve mehˍ. Venˇbaˆ htaꞈ mehˉ k'ai tcuh ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha feuˉ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hk'a lehˬ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ venˇbaˆ te leh beh faˉ tuˬ coˇ caˇ ve kaꞈ, venˇbaˆ lehˬ faˉ maˇ g'a. Chaw yaˇ ve te liˇ ce liˇ ka liˇ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Daꞈ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ taˍ leh nyi sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ te taˍ ve k'o, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a veuꞈ deh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ taw kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha beh taˍ faˉ taˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ leuˉ leh lehˬ la tcuh laˇ ve, chaw law shuˍ la tcuh laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, maˇ nawˬ hpaꞈ tawˆ veuꞈ ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve shaˍ guˍ k'oˆ feuˉ laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ veuꞈ deh leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas ve ha pa awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, hk'a te hk'a dawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, maˇ dawˇ pawˍ ve htaꞈ dawˇ pawˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, shu htaꞈ naˬ tuˬ, maˇ g'a k'oˆ tuˬ, maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ la naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve dawˇ law tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi ma awˬ piˍ veuꞈ deh taˍ ve chaw kaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Ponˬ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ baˬ loˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˬ. Kawˆ daꞈ ve yaˇ puiˉ teˇ ha lehˬ nawˬ pon yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ nawˬ geh cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu teˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, venˇbaˆ uiˍ ve ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ paw la ve. Merry Christmas to you all. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ. Happy Christmas to you all. Co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, December yaˇ puiˉ ha awˬ nyi chi htaꞈ ha lehˬ ha k'a teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Ponˬ peuˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ baˬ loˬ, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˬ. Kawˆ daꞈ ve yaˇ puiˉ teˇ ha lehˬ nawˬ pon yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ nawˬ geh cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu teˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, venˇbaˆ uiˍ ve ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ Yeˍsuˆ paw la ve. Merry Christmas to you all. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ. Happy Christmas to you all. Co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a